O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini social media takhukno. Oke, hai khana sara Tripura gwnangwino joto Tiprasa lukurok saimanjak. Tei ADC o bubagra chongmani khorang bai ringjak. O jaga o kebo party kwchak kormo kuphur hwnwi nai uansukyawi. Tei je Tiprasa wngwi khana jotono Khumulwng jonosabha jotono manani bagwi, a jonosabhano success khainani bagwi joto Tiprasa lukurokno bubagra ringjak chobani khorang bai. Aboni bagwi chwngbo tini Sutalmura bisingni wngwi chwng tini chini o hati baro chwng kaisa long march khlailaikha. Khana jotono chini jate chini o Sutalmura bisingni lukurok kha srangwi khana phungai kheno mai khoroksa chalainai. Chwng khana bubagra ringmani jagao chwng jonosabhao chwng jotono thangnaini bagwi chwng prostut. Bes khlai YTF, TWF, Tipra Motha joto chwng phan baksa khlainai chwng khana chwng thanglainai. Aboni bagwi chwng tini oro mass gathering khlailai. Hambai. Tini ni je chini bazarni, Sutalmura bazarni je chini o je rally wngmani tangwi wngkha, himba khanani bagwi chini je Maharajani je mass gathering je ADC o je wngnani bagwi, ang bagwino chini tini je oro chwng o rally khalaikha. Tamkhe ba chwng o rally thanani bagwi kuno o jaga CPM nangya, Congress nangya, ebong BJP nangya, ar jotono chini o gathering o thangwi mano, chwng omo hani bagwi se, o ha bolte no, sudu chwng ha o ma kha tongkha hwnkhe, borok bo ma tongnai, borokni ha o bo chwng tongnai, se jaga jodi ha mana thangkha hwnkhe, obosi chini o gathering dorkar, aboni bagwino chwng tini chini oro Sutalmura bazarni gathering chwng bo khlaio, long march khlaio, sei long march no bwskang khanani dino sompurno khlainani bagwi chini o bazaro jara tongnairok, o bazaro jara hati khlaina phainairok, borok obossoi joi khanai tongnairok, borok obossoi khana thangnani bagwi borok prostut wngtwi ebong prostut wngwi oro phainani bagwi khana oro koita sarnai? 9ta ono oro chini gari saruknai, 9ta gari sarukgo chwng jotono dol dol slogan rwi thanglainai, aboni bagwino chini o chini jo chini Tiprasa jatirokni omono chini dorkar, ebong chini bobishoto chini teibo kaham kaham chwng chini aswk chini chini andolon ses kwrwi, chwng teibo chini teibo kaham kaham khlainai, chwng andolon khlainai, se maya hwnkhe chini hano chwng obossoi je khlai phano chwng taklai chini Maharaja 2 masni somoi rwkha, 2 masni bisingo tamo khe phainai phaiya apno chwng naibaidi, khel khlaidi, ang bagwino o kokno chwng tini Sutalmura rally khlainai, chini o alochona oro nang narwkjakha, ani alochona oro ses khlai. Media person no hambai. Tini sangjorani khanai chini 14 October o chini ADC o Khumulwngo mass gathering tongo, o mass gathering tini tini se baloso ma khailaikha. Sara Tripura borok khana bebak phainai. Chini Tripura badano buini rajyoni je mukhyamantri ba cabinet rok bebak phainai, chwngno support khaina bagwi chini je Greater Tipraland no support khaina bagwi sara North East borok tao bebak jogdan rwnani nai tongo. Mono ang jotono koya takhuk bukhuk jono chini je khanani rally no teibo kotor panda khaina bagwi chwng bebakno eko bubagra saklai tongo, je bubagra saklaima bai chwng khana bebak ma thanai, jara o eko bazar hati khlai tongmani eko bisingono jara khananai, eko khana 9ta bisingono joto ma phaibainai. Bebak chini ha nang nang khe chwng khaijingya, sara Tripura ni borok bo ma nokhobainai, bwrwi chwrai, chwla sikla, bebak no ma nokhobainai, se khe chini sak chini khe Tripura ni chwng nangna bwrwi jotono phan ma rwbainai, hambai takhuk nangnai. Media takhukno. Oke, hai khana sara Tripura gwnangwino joto Tiprasa lukurok saimanjak. Tei ADC o bubagra chobani khorang bai ringjak. O jaga o kebo party kwchak kormo kuphur hwnwi nai uansukyawi. As a Tiprasa wngwi na jotono Khumulwng jonosabha jotono manani bagwi, a jonosabhano success khainani bagwi joto Tiprasa lukurokno bubagra ringjak chobani khorang bai. Aboni bagwi chwngbo tini Sutalmura bisingni wngwi chwng tini chini o hati baro chwng kaisa long march khlailaikha. Khana jotono chini jate chini o Sutalmura bisingni lukurok kha srangwi khana phungai kheno mai khoroksa chalainai. Chwng khana bubagra ringmani jagao chwng jonosabhao chwng jotono thangnaini bagwi chwng prostut. Bes khlai YTF, TWF, Tipra Motha joto chwng phan baksa khlainai chwng khana chwng thanglainai. Aboni bagwi chwng tini oro mass gathering khlailai. Hambai. Tini ni je chini bazar, Sutalmura bazar ni je chini o je rally wngmani tangwi wngkha, himba khwnani bagwi chini je Maharajani je mass gathering je ADC o je wngnani bagwi, am bagwino chini tini je oro chwng o rally khlaikha. Tamkhe ba chwng o rally thanani bagwi kuno o jaga CPM nangya, Congress nangya, ebong BJP nangya, ar jotono chini o gathering o thangwi mano, chwng omo hani bagwi se, o ha bolte no, sudu chwng ha o ma kha tongkha hwnkhe, borok bo ma tongnai, borokni ha o bo chwng tongnai, se jaga jodi ha mana thangkha hwnkhe, obosi chini o gathering dorkar, se aboni bagwino chwng tini chini oro Chutamura bazar ni gathering chwng bo khlaio, long march khlaio, sei long march no bwskang khwnani dino sompurno khlainani bagwi chini o bazar o jara tongnai rok, o bazar o jara hati khlainai phainai rok, borok oboisoi joi khanai tongnai rok, borok oboisoi khana thangnani bagwi borok prostut wngtwi ebong prostut wngwi oro phainani bagwi khana oro koita saroknai? 9ta mano oro chini gari saroknai, 9ta gari sarogwi chwng jotono dol dol slogan rwi thanglainai, aboni bagwino chini o chini Tiprasa jatirokni omono chini dorkar, ebong se bobishoto chini teibo kaham kaham chwng chini aswk bising chini andolon ses kwrwi, chwng teibo chini teibo kaham khlainai, chwng andolon khlainai, chini maya hwnkhe chini hano chwng oboisoi khlai phano chwng taklai chini Maharaja 2 masni somoi rwkha, 2 masni bisingo tamkhe phainai phai apni chwng naibaidi khel khlaidi, ang bagwino o kokno chwng tini Chutamura rally khlainai, chini o alochona oro nang narwkha, ani alochona oro ses.